Karbi Anglong Autonomous Council akerap lapen Assam Government akerap pen ajok nelitum dak Health and Family Welfare Department ahin pen SSU 3 Swasthya Seva Utsav third year apharman nelitum dak kachesik pon do-iklo. Labangso a-assessment nelitum tarik December tarik 3 pen tarik 5 an doji. Labangso a-SSU kepado atheke ilitum se kachelang ahin a-development, all round development kevanji aphansi labangso penang an ningkan 3 do-iklo. Labangso ke kachethangtang Gunotsav pu le school education atum development apharman keklem, labangso atengsi ilitum ta Swasthya Seva Utsav kepado. Dak Karbi Anglong ilitum la ningkan 3 pen keklem, ko-an ma la aphrang phrang aningkan lapen ke akimi anasi nangdobomlo, hospital ahem amokha ta nangthir muchotlo, keso kachelang a-staff atum ta HR pulo, human resources, lahai ta non ke nangplengbomlo, lason thakthaksi dawai daru kelong ta akimi akimi kelong pon dolo, lapen ke labangso investigation hai punon akimi akimi modern investigation at par with the nation. All India ateng pen ko-an ma bang higher standard ateng kevanji aphansi labangso avarsai ke-enlo. Lapen penang nelitum a-hospital 36, 36 an nelitum along tin along assessment klem nangpo labangso program ahut. Labangso a-assessment keklem ahut nangcherapdunji atum arleng kethe nai nai pen chenglok, MLA, minister atum pen chenglok, IAS, IPS, ACS, commissioner atum an sitame nangcherapdunji, lapen apara ilitum la medical college along a-specialist atum ta labangso a-hospital tin along ko-an bak avarsai keme ma, kememe ma pu nangkelangpidunji atum latum ta nangcherapdun. Lasi labangso along nangkemesenji pu aphan along tin hospital along arat atum nanglitum la media ahin pen labangso nangpachethangpidun ra halahai a-hospital along nanglitum mena a-hospital lo, mena longri lo, apotsi lahai along labangso a-hospital mokha ansose kepamesenji aphan nanglitum ahin pen isi kachiningri pon do-iklo, lasi nanglitum kadokave ta labangso alam adon tin anuttin amonit aphan ta nangpachethang ponji pusi chiningri par. Lake East aphan chot ma lake West also? Lake pu Karbi Anglong chot. Oh, pu atum. West atum ta kaprek abang chethiklo.